Bylgjan er hafin, segir yfirlæknir smitsjúkdómadeildar Landspítala. Fjöldi smitaðar á COVID-göngudeildin hefur fjórfaldast undanfarnar vikur. Hert samkomubann tók gildi á miðnætti. Leiðtogar ESB-ríkja sitja nú á fundi og ræða leiðir til að auka framboð á bóluefni. Við vorum ekki nógu snögg, segir forseti Frakklands ómyrkur í máli. Fermingarbörn sjá nú fram á gjör ólíkan fermingardag vegna samkomutakmarkana. Sum ætla fresta fermingunni og bakarar og hárgreiðslustofur hafa vart undan að taka á móti afpöntunum. Ný gönguleið til að sneiða hjá mengun var hjá frá eldgosunum var opnuð í dag. Fólk sem gekk að gosstöðvunum var í hálgerðri sæluvímu yfir upplifuninni. Komið sæl, þessi fréttatími verður í styttra lagi vegna leiks Íslands og Þýskalands í undankeppni fyrir HM Karla í fótbolta sem hefst klukkan 19:35. En við byrjum hins vegar á glænýrri frétt því nýjar reglur sem hefðu hleypt til Íslands fólki með mótefna og bólusetningarvottorð frá löndum utan Schengen taka ekki gildi á morgun eins og til stóð. Þetta kemur fram í yfirlýsingu frá dómsmálaráðuneytinu nú rétt fyrir klukkan 7. Gildistöku reglugerðarinnar verður frestað til 7. apríl svo að svigrúm gefist til að fara við framkvæmdina við móttöku vottorðanna þannig að tryggt sé að hún gangi snurðulaust fyrir sig og í samræmi við ýtrustu varúðarráðstafanir, segir í tilkynningunni. Reglugerðin kveður á að farþegar frá löndum utan Schengen sem eru með vottorð geti komið hingað án þess að fara í sóttkví. Yfirlæknir smitsjúkdómadeildar Landspítala segir að fjórða bylgjan sé hafin. Einn af hverjum tíu gætu þurft sjúkrahúsinnlögn ef breska afbreiðið fer á flug hérlendis meðan við fyrir bylgjur. Víða þurfti að skella í lás í morgun með trega, eftir 2 mánuði með faraldurinn í lágmarki hér innanlands. Allt skólastarf nema í leikskólum liggur niðri og 10 manns með að koma saman í stað 50. Sundlaugum, líkamsræktastöðum, skemmtistöðum, krám og sviðslistahúsum er gert að loka næstu 3 vikur. 100 hafa verið útsett fyrir breska afbrigði veirunar á höfuðborgarsvæðinu undanfarna viku og því fylgir örtröð við Suðurlandsbraut. Stefnt var að því að skima 3000 í dag. Landspítali hefur verið færður yfir á hættustig, en sem stendur engin inniliggjandi með COVID. Og þá þurfa menn að fara að horfa í kring og segja hvaða starfsemi getur má bíða. Það er svona forgangsröðun verkefna. Það þarf að skapa pláss fyrir innlagnir. Már segir jákvætt hvað heilbrigðisyfirvöld brugðust snöggt við. Bylgjan er hafin, eins og ég sagði, það hefur fjórfaldast fjöldi einstaklinga í göngudeildinni hjá okkur. Við erum með 88 mann sem er í göngudeildinni núna og ef að líkum lætur þá munu einhverjur úr þeim hópi þurfa að leggja stein fyrir miður. Erlendar rannsóknir sína að með breska afbreiðinu þurfi 2-3 sinnum fleiri að leggja stein. Í fyrri bylgjum hafa 4% smitaðara hérlendis þurft sjúkrahúsinnlögn. Þannig að nú má búast við alltaf 10%. 8 greindust innanlands í gær, allir í sóttkví. 6 hafa greinst utan sóttkvíar undanfarna viku. 2 stofnar breska afbreiðsins hafa greinst og ekki hefur tekist að finna uppruna annars þeirra. Til þess að geta rakið það á landamæra þá þurfum við að finna samsvarandi veiru í landamærasmiti og það verður ekki fundist. Ákveðið hefur verið að byrja að bólusetja nýju með bóluefninu frá AstraZeneca og gefa það fólki sem orðið 70 ára. AstraZeneca bóluefni virkar hjá eldri fólki en eldri en 65 ára og er ekki að valda þessum aukaverkunum hjá þessum sama hópi. Þess vegna erum við að bjóða þessum hópi AstraZeneca bóluefnið. Yngra fólki þá erum við að bjóða önnur bóluefni sem að við teljum að sé ekki mikla líkur á þessum aukaverkunum. Páskarnir eru næsta leiti og fólk er beðið að halda sig til hlés, hyggið á ferðalög. Verði ekki komist hjá þeim er fólk beðið að versla í heimabyggð áður en farið er af stað. Til dæmis í bústaðinn til að eiga sem minnst samskipti við aðra. Nú Hólmfríður Dagný, nú búið að loka öllum skólum landsins nema leikskólum og sitt sýnist hverjum það ekki satt. Jú, mikið rétt. Samráðsfulltrúi leikskólastjóra segir erfitt að taka móti öllum börnunum þegar aðeins hluti starfsfólks getur komið til vinnu og hún kallar eftir betri forgangslistum eftir starfsstéttum. Eins og staðan er núna í dag,
mega öll börn koma á leikskólan. En það er alveg ljóst að við getum ekki tekið á móti öllum börnum í leikskólan af því að það eru starfsmenn sem eru með börn í grunnskóla og það eru starfsmenn sem eru með undirliggjandi sjúkdóma. Þá þurfa að hólfa skipta skólunum og starfsmenn mega ekki flakka á milli hólfa. Ekki var hægt að verða við því að hafa starfsdag á leikskólum í dag. Flestir leikskólar opnuðu því á hádegi sem Guðrún Jóna segir knappan tíma til að undirbúa hólfaskiptinguna og starfsemina fyrir breyttar aðstæður. Félag leikskólakennara furðar sig á að leikskólum hafi ekki verið lokað eins og öðrum skólum. Félagið hvetur fólk til að halda leikskólabörnum heima fram yfir páska til að hefta útbreiðslu veirunar. Sóttvarnalæknir rökstuddi ákvörðunina á upplýsingafundi í morgun með rannsóknum frá Norðurlöndunum að börn á þessum aldri smituðust síður og væru minna smitandi. Þá tel ég að lokun leikskóla myndi eða gæti valdi mikill röskun á annari starfsemi í samfélaginu eins og til dæmis á heilbrigðisstofnunum með ófyrirsjáanlegum afleiðingum. Guðrún segir að rétt væri að skilgreina forgangshópa eftir starfstéttum sem áfram fengju að senda börnin sín í leikskóla og meðan aðrir þyrftu að halda börnunum heima. Það var settur upp forgangshópar en þeir stækkuðu bara mjög hratt og þetta voru ansi stór hópur þannig að það þarf að vinna þá vinnu miklu betur. Já, og nú erum við komin inn á Jómfrúna og hjá okkur er Jakob Einar, þú ert í stjórn samtaka ferðaþjónustuna, fulltrúi veitingamanna þar. Hvernig hefur svona síðasti sólarhringur verið hjá þér og þínum kollegum? Við þurftum náttúrulega bara að bregðast við þessari nýju stöðu sem er uppi núna með hertari samkomu takmörkunum og hefur bara gert það auðvitað með því að fækka borðum um þriðjung og einnig hefur þetta svolítið för með sér það að ýmsar veislur og annað sem var panta fyrir helgina og fermingar tímabilið og allt það er búið að panta það allt saman. Þannig að já, við erum bara svona aðeins að máta okkur inn í þessar nýju aðstæður. Nú hefur þessi farsótt verið í ár og hvernig eru svona úrræði stjórnvalda að nýtast ykkur? Sko það er bara það sem er, að auðvitað hefur maður ákveðin skilning á þessum aðgerðum ef maður horfir á þetta með sett sóttvarnar gleraugum. En það að veitingastöðum eins og okkur sé gert hálfpartinn að fjármagna þetta út af því að þau úrræði sem eru í boði gagnast ekki veitingastöðum, að mér finnst það svolítið alvarlegt. En hvað með þess að tekjufallsstyrki og þetta sem þau hafa verið að bjóða upp á? Já, það hafa verið tekjufallsstyrkir fyrst og nú heita það viðspyrnustyrkir og þröskuldurinn inn í að geta nýtt sér þá leið hækkað 20% stig frá með 1. nóvember síðastliðin. Þannig að ég myndi miklu frekar vilja horfa á einhverja lausn eins og til dæmis að greiða veitingastöðum hlutfallslega lokunarstyrki út af því að ef þú horfir á það veitingastaðar eins og í okkar tilfelli með leyfi fyrir 100 manns, við megum taka 20 manns núna inn í hvort hólf og erum reynda með 2 hólf, þannig að þetta er bara mikill skellur sko. Og auðvitað þegar svona aðstæður eru viðvarandi, þetta er komið á 13. mánuð, ég voru ekki engum að díla við skammtíma erfileika, en þetta er orðið ansi langt. Kærar þakki fyrir þetta, Jakob. Og eins og í fyrra, þá þurfa margir að fresta fermingum eða hafa þær öllu lágstemdari. Meðal þeirra rúmlega 3000 unglinga sem sjá nú fram á talsvert öðruvísi fermingadagen til stóð er María Kristín Jónsdóttir sem fermist á laugardaginn. Ég hélt náttúrulega bara að ég var að fermast og halda veisluna, en það gat ekki gerst. Hvernig hafðirðu hugsað að hafa veisluna? Bara fjölskyldan og allt skreytt, bara gaman en við þurfum að setja á einhvern annan tíma. Fjölskyldan hafði boðið 100 gestum í 2 hollum og búið var að panta sal, kaupa veitingar, skreytingar og annað sem tilherir veisluhöldum. Þetta er búið að vera svona hálfgerð rússíbaði. Við sem sagt heldum alveg róa okkar og sem búin að undirbúa hana svona fram í tíma þetta gæti gerst, þú veist, COVID-tímar, óvissutímar. En átti kannski ekki alveg vona að það er með svona snörpum hætti, sko. Einhverjir hafa fært sig yfir í ágúst og það eru sumir alveg ákveðnir í að vilja halda deginum. Þannig að við stefnum á það núna, eins og þetta lítur út í dag, að vera með 6 athafnir. Sem sagt, laugardag og sunnudag. 20 eitthvað börn allt í allt. Hvernig er með aðra sem koma að athafninni? Eins og kórinn, venjulega væri fjölmennu kór að syngja í athafnunum. En núna þá verður organisti og 1-2 söngvarar. Náttúrulega þetta verður bara örfá börn í hverju athöfn og þau getur ekki 2-3 gesti með sér. Þannig að þetta verður svona minna í sniðum. Fermingöngu síður. Ja, fermingöngu síður.
Á hárgreiðslustofunni Yellow í Kópavogi hefur verið nóg að gera við að taka á móti afbókunum í fermingargreiðslur. Já, bless. Það er allir afbóka fermingargreiðslurnar á melgina. Í bakaríinu Sætarsyndir eru nú allir skápar fullir af fermingartertum sem höfðu verið pantaðar fyrir helgina. Þetta var stærsta helgin eitthvað frá upphafi og við vorum fullbókar núna á mánudag og þurftum því niður að loka fyrir pantanir og þurftum að vísa fólki frá og auðvitað áfall og vonbrigði fyrir alla. En við vorum bara að reyna að geta það best úr stöðinu og finna aðra lausnir til að halda öllu gangandi. Já, hvað verður allar kökurnar? Við þurfum að finna einhverja lausn á því að þegar við vorum með 100 fermingarkökur á mörgum hæðum pantaðar og við erum sjálfsögðu búin að undirbúa allt, setja saman hlutaðum og það er búið að gera allt skraut. Forseti Frakklands er harðorður frammistöðu ESB í bóluefnamálum. Leiðtogar ESB ríkja sitja nú á fundi og ræða leiðir til að auka framboð á bóluefni. Fregnir af áformum ESB að setja hömlur á útflutning bóluefnis vöktu spurningar stöðu Íslands. En líkt og framöver komið hefur þetta ekki áhrif á Ísland. Framkvæmdastjórn ESB lagði til ákveðin skilyrði fyrir útflutningi á bóluefni. Þau snúast tvennt. Hvort innflutningsland heimili útflutning á móti og hvort bólusetningar tíðni í innflutningslandi sé hærri en í ESB. Þetta þykir einkum beinast að Bandaríkjunum og Bretlandi. Vikum saman hefur sambandi kvartað yfir því að hafa flutt milljónir bóluefnaskamta til Bretlands á meðan ekki einn einasti skamtur hafi borist tilbaka. Seint í gær virtist bóluefnadeilan hjaðna. Breska ríkisstjórnin og ESB sendi frá sér sameiginlega yfirlýsingu en engu að síður var þungt hljóðið í sumum leiðtögum fyrir fundin í dag. Wenn 70 Millionen Dosen aus der Europäischen Union in andere Teile der Welt geliefert werden und keine einzige Dose kommt nach Europa, dann ist das ein Missverhältnis. Wir sehen ganz genau, britische Fertigungsstätten fertigen für Großbritannien, die Vereinigten Staaten exportieren nicht. Und deshalb sind wir darauf angewiesen, was kann in Europa produziert werden. Og forseti Frakklands talaði ekki undir rós í viðtali við gríska ríkissjónvarpið í gær þegar hann bar ESB saman við Bandaríkin. Et donc ils ont eu plus d'ambition que nous. Et le quoi qu'il en coûte qu'on a appliqué pour les mesures d'accompagnement, eux l'ont appliqué pour les vaccins à la recherche. Nous On n'a pas été assez vite assez fort là-dessus. C'est tout à fait vrai. Á þessu grafi sést munurinn vel. Það sýnir fjölda bóluefnaskammta sem þegar hafa verið notaðir á hverja 100 íbúa. Bretar hafa notað ríflega 45 skammta, Bandaríkin 38, en Evrópusambandið rétt tæplega 14. Því skal þó haldið til haga að allur heimurinn bíður eftir bóluefni og sé miðað við heiminn allan þá hafa aðeins 6 skammtar verið notaðir á hverja 100 íbúa jarðarinnar. Ný gönguleið var stikuð að gosstöðunum í dag því mengun lagði yfir hina. Hún á sama stað en aðeins lengri og torfærari. Það aftraði þó ekki fjölda áhuga samra frá að sjá eldgosið eigin augum. Það alveg mökkur af bílum hérna á annars þessum fámennastað, öruglega 200 og það líka fullt af fólki. Fólk að koma og fara, eru fleiri að fara á gosstöðuna núna en það líka fullt af fólki að gæta að þessu. Það eru bæði hér sérsveitar menn á fjórhjólum út allt og svo nóa björguna setja fólki. Þetta var í fyrsta sinn á ævinu sem ég séð gosst. Ég hef ekki séð það nema bara á sjónvarpinu og bíómyndum. Já, hvernig fannst þér þetta? Þetta er alveg stórkostlegt að sjá þetta. Já. Yeah, it was beautiful. Amazing. It's like slow motion. It's something that we might witness just once in our life. Þetta mikið af fólki sem hefur ekki þekkingu, ég kannski tala ferðamenn. Það nú ekki bara ferðamenn, hann líka Íslendingar sko. Já. Ég myndi nú vera í mjög góðum skóm, hlýjum fötum og einhverju vatnsald utan yfir sko. Já. Og taka með sig kannski orkustöng eða eitthvað að drekka. Ég myndi bara taka með mér mat sko. Og eitthvað að drekka. Þetta var æði. Já. Bara algjörlega, þetta bara ótrúlegt þegar maður situr þarna og bara horfir á gosið. Alveg frábært. Stórkostlegt. Voruð með nesti? Já. Alveg samloku sem ég smurði heima og allt heitt og svona. Já. Það verið að spá verra seinnipartinn. Haldið þið náðu ekki fyrir þann tíma? Jú. Við ætlum að náðu svo svona 2.5 eitthvað svo leis. Takk fyrir og góða ferð. Takk, bless. Og næst skulum við gá til veðurs með Hrafni Guðmundssyni. Komið sæl, það vaxandi í norðaustan átt hjá okkur og með hríðar veðri norðan til og austan til landinu núna undir kvöld og þessi lægð hér og lægðir verða hér við landið næsta sólarhringin og beina til okkur hér kaldri og stífri norðanátt eða norðaustan átt með ofankomu fyrir norðan og hríðar veðri.
en eitthvað skaplir á svona þegar líður á daginn, allavega sunnan til landinu. En seinni partan á morgun þá verða ennþá hríðarviðvörun í gildi, það verði gildi í kvöld og nótt og en einhverja detta út svona seinni partin á morgun hér á Norðvesturlandi og hér á Vesturlandi. En svo taka við hér vindaviðvörunir hér fyrir Austfirði og Suðausturlandi. Þannig að það heilmikið að gerast í veðrinu næsta sólarhringin að gera fylgjast með, verið sæl. Þá þessum fréttatíma að ljúka og lengri fréttatími verður í sjónvarpinu klukkan 10 í kvöld og það var líka sagðar fréttir í útvarpinu þá. En nú komið að því að fylgjast með leik Íslendinga og Þjóðverja þar sem við segjum öll áfram Íslands. Við sjáum klukkan 10. Verið sæl.